Amping ta kanunay mga idol. Amping ta kanunay diha, no? Na, ginom tag dakay tubig kay sugod na sa kuan karon. Sugod na sa tinginit. Grabe na kainit karon. So mao na mga pangga, inom jud tag dakay tubig kay basig ma-dehydrate ta. So amping kanunay mga pangga, babae amping. Let's go. Mga chikiting pasukan na naman. Mga gagmatoy. Oh. Nga sa may hinabol. Hinabol yung mingming.